Saluditos mi gente hermosa y feliz día. Un fuerte abrazo para todos. Aquí les tengo otra gelatina navideña que pueden disfrutar con su familia en estas temporadas de fiestas. Es una gelatina mosaico sabor fresa limón. Sabe súper, pero súper cremosita. La receta ya la tengo disponible en mi canal de YouTube. Espero les guste mucho. Saluditos.